Bismillah, velhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulullah ve ala alihi ve men tebi'ahu ve men wala. İnşallah Teala îro dersê me li ser usulü selase ev pirtûka Muhammed bin Abdülvehhab e, rehmetê Xwedê li ser be. Ew jî yanî mero şîret dike û mijgar dike, nasihet dike. Çawa yek dûrî şirk here, çawa yek xeparistin bike, mehfazet bike, dûrî şeytan here, dûrî cin û însa here. Çawa bibe insaneke muwehhid, ev kitaba behsî wa tişta dike. Çawa insan nêzîk be, ji Xwedê nêzîktir bibe. Fa destpêkirina we destpêkirina we navî pirtûk El-Usul El-Selase. Ew se esla ser we esla dixwaze ji te re şirove bike. Taban se tê danî gelek فروع hene, şax hene yanî. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Insan ha ji xwe hebe zanî çawa. İnsan gava têkeve reyê şirk nikare ser xwe bije muwehhid. Zanî çawa. Merî muwehhid dûrî şirk e bi rastî. Merî muwehhid sicûd ji peyvî Allah re nake. Serê xwe danaxîne ji xelkê re. Zanî çawa. Pê filan kes û filan kes serê wan mezin nake. Zanî pê tağûta nakeve. Tağût çi ye? Tağût her kes li ser sînorê xwe derbas bû, ziyad bû. Ji bo newre Allah subhanahu wa teala dibêje Allah weliyullezîne amenû. Binêrin Allah weliyullezîne amenû. Allah vedere yek e. Weliyullezîne amenû. Yani piştî wa îmandara digre. Îmandar, lazim îmandar be. Allah weliyullezîne amenû yuxricuhum ji ku dere wan derdixîne? Yuxricuhum minez-zulumat. Zulumat gelek tarî ye lo, şevreşî ye yanî. Allah subhanahu wa teala wan şevreşiya derdixîne yuxricuhum minez-zulumati ilen-nur. Nur kî ye? Ev nur nûrê Allah e. İslam e, tewhîd e, istislam ji Allah re. Ev nur e. وَالَّذ۪ينَ كَفَرُوا اَوْلِيَاؤُهُمُ الطَّاغُوتُ. طاغوت vedere şeytan e. طاغوت vedere şeytan e. وَالَّذ۪ينَ كَفَرُوا اَوْلِيَاؤُهُمُ الطَّاغُوتُ يُخْرِجُونَهُمْ مِنَ النُّورِ. Wan ji nur derdixînin يُخْرِجُونَهُمْ مِنَ النُّورِ اِلَى الظُّلُمَاتِ. Wan ji nur derdixînin wan dikin li şevreşî û şevtarî. Zanî wan dikin şevreşiya. Fa Allah subhanahu wa teala behsê we nûre dike. Lazim em we nûre baş fam bikin. Zanî çawa gelê cemaet. Lazim em zanin çi ye ew nûra. Yani îro nî îro te dibînî çoxas xelk yanî Müslüman in bes nizanin qîmetî ve nûr e. Nizanin çi nimetî dane. Tağût vedere tağût sermezinî wan a îblîs e. Sermezinî wan îblîs e. Piştî îblîs hîzmanî cema pênc hene, efwan çar hene. Wekî Ibn Qayyim rahimehullah dibêje. Tağût yek tişt yekim tişt îblîs e. Duayê tişt kî bi hukm ne bi hukmê Allah bike ilmanî û sekularizmî û ev kesana lo heta eger Misliman bi hukmê Allah neke hew jî ji Îslam derdikeve heger hukmê Allah inkar kir. Kî banê xelkê heke îbadetê wî bike ev tağût e. Kî were îbadetkirin hew razî ye ew jî tağût e. Çiqas xelk têne îbadetkirin a ji zuema û saroka têne îbadetkirin ev jî navê xwe tağût e. Û kî bêje ilmê xeyb cewî heye ilmî nedîtî wekî wa deccala lo te dibînî îro nî meelesef ez dibînim xelk ez ji reca dikim kes em naka gês dernaxînin çimkî ve ev ders ez dixwazim vê dersê daxînim li ser youtube qisir me efû bikin. Hîna xelk dibêjin yanî ilmul xeyb zanin û navê xwe dikin el arif billah, el şêx ruhanî û şêx nizamçî û şêx quburî ev kesan hemî derewa dikin. Ilmul xeyb cewa tune derewa mekin. Derewa ser xelkê mekin. Navê Xwedê û pêxember derewa mekin. Ya melesef gelek hene ez nava vê dere nakim. Ne hecî wan meşhûr bikin, nav der bikin. Hene xelk dibêjin ino Yani were cem me û em kaxetek ji te re dinivîsînin û ew kaxete bibe û umûrî te çêbe. Wina dibêje ew kaxete veneke ha çi çima veneke çî? Esrarê dunya tê de heye yanî sirrê dunya tê de heye. Em pirtûkê Xwedê em vedikin, Quran em vedikin çima kitabê te venekin. Feten yanî tiştî deraw dibêjin û tiştî xeybî dibêjin. Siba te wila be şêx filanî şêx ruhanî el arif billah navê xwe kiriye Xwedê nas yanî. Dibêje wila cem te siba be navê xwe bêje min navê hevalê xwe bêje yan navê mêrê xwe û ji te re şirove dike ev derew in derew ilmê xeyb cem keseke tune xincî Allah yani bila ser we derewa mekin ev kesana yani pirtirî wana komî kesk ne wana ava zeytûnî ye ê keskî kesk xwe dikin û navê xwe kirine sofî û nizim çi çi derewa dikin wan wellahî roya ew sofiya ew sofiya Ser çava welat. Ew sofiya gêj tune qisirê min efû bikin. Ew sofiya rojeke roja ka ji werin ji min re bêjin daweyî Allah kirin, daweyî tewhîd kirin. Werin nîşanî min bikin. Hewa def girtine div û div û div serê xwe şûnda pêş de û rastê çep e. Ev ne ole ye axî ne. Wealeykum selam we rahmetullah berekatuh. Heyakallah, barakallah fîk welat Xwedê ji te razî be ser serê min. Fe ew sofiya, ew sofiya yanî heneka bi ke dikine win. He? Rîsalî Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem wana bû. Rîsalî Pêxember wila bû. Ne wila bû. Fe ji bo wila em lazim zanibin çi yê tewhîd û ji bo çi em vedere ne. He? Lazim yek nekeve şirk. Şirk û tewhîd bi hev re çênabe. Reyê şerîet heye cem te û reyê xelkê heye. Hukm da. Hacil xe hebin. Xelkê mezin nekin. Ke Fer'ûn mezin kir? Ha? Heman û leşkerî û dor wî. Heman ew leşkerî li dora wî. Heman mezin kir. Ana jî çiqas sana sarûk tene îbadet kirine. Her çi bin. Serî wan mezin dikin û dibin ebid ji wan re. Allah naxwaze wila. Allah dixwaze tu azad bî. Bes subhanallah el-azîm dibêjin kole koleyî tim kole dimîne. Heger azadî bidî kole koletî Ben Îsraîl Ben Îsraîl piştî azad bûnî ji ji Firewn piştî azad bûnî ji Firewn hatin cem Mûsa aleyhîsselam çûn gel Mûsa pişî çavê xwe dîtin deriyê ey behr Pêşiya wan hate vekirin û derbas bûne terefî hana behre de alî hanî behre û dîsa çi gotin piştiya? Gotin ya Mûsa id'u lena rabbeke la ya Mûsa len nasbir ala ta'amin wahid fed'u lena rabbeke yuxrij lena min beqliha wa qithaiha wa fumiha wa adasiha wa basaliha قال أتستبدلون الذي هو أدنى بالذي خير بالذي هو خير اهبطوا مصرا فإن لكم ما سألتم وضربت عليهم الذلة والمسكنة وباءوا بغضب من الله. Çima? E çimkî xelas neewidîne ne ne fêr nebûne tiştî xweş bixwin goşt û û xweşiya bixwin. Xelas fêr bûne koletî kirin li cem Fer'ûn kole bûn, ebd bûn. Elimî bûn, fêrî beqle bûn û guha bûn û keskayî bûn û fêrî pîvaza bûn. Fêrî fêrî elmen û selwe nebûn, fêrî goşt û şîranî nebûn. Ji ku derê şîranî hûn kewîne? Xwede wan re daxist, ji wan re daxist. Yanî Xwede naxwaze hûn kuletî ji xelkê re bikin. Xwede dixwaze hûn însan ne xelk ne azad bin, azad. Îslamî xwe azad be û kurdiyetî xwe azad be. Ez kurd im. Ez azad im. Fikrîm kesekê nati girêdayî ye. Ez misliman im, ez azad im. Ev fikrîm kesekê nati girêdayî ye. Nebêjin ez ji ixwan im û jin reqem 11 me û nizam çi me û filanî wala. Na na na. Ez ne bi kesekê re me. Ez çi partî îslamî jî bawerîm bi wan tune. Û ez ne bi wan re hatimî girêdayî ye. Ne partî Îslamî, ne partî erebî, ne partî tirkî, ne partî kurdî îşîm kesek tune. Çima? Ez azad im tiştê xwe. Taban ez şerî wan nakim, şerî kesek nakim. Bes ser azadbûn ez diştexilim, ser azadbûn diaxivim. Ez merêke azad im. Çima ez azad im? Çimkî rey tewhîd de ma. Tewhîd yekîtbûnê Allah. Lazim şirk bîra nekim. E şirk taa cem ne ye. Şirk taa çawa çêbe? Şirk taa gavanî tu pê rey xelkê herî û rey Allah berdî. Qisirê min ef bike Selim, ez nikarim mîvan derxînim. Fevedere dibêje i'lem rahimekallah. Navê Allah dest pê dike Bismillahirrahmanirrahim. Navê Allah dest pê dike. Her tiştî em navê Allah dest pê dikin çimkî Allah me çêkiriye. Û bereket ji bo em dest pê kin. I'lem rahimekallah zanibe rehmê Xwedê li ser te be. Innehu yecibu aleyna teallumu erba'a erba'a mesail. Erba'i mes erba'i mesail. Kesra. Ca zanibe rehmê Xwedê li ser te be. Lazim çar mesele em fêr bibin. Binêrin baş guhdar bikin. Çar mesele lazim em fêr bibin. Ana wallah azîm bi taybet nav milletî nêv milletî Kurd yanî gelek xelk arîşe fikrî me dike û fikrî Kurdî Misliman dikin. Fe hajil xwe hebin, hajil olî xwe hebin, hajil dînî xwe hebin. Jê çar mesele lazim em fêr bibin. Yek tişt el ilim, zanist. Çima ilim? Çimkî. Heger insan cahil be nizane îbadetî Allah bike. Nizane îbadetî Xweda bike. Ve têkeve şirke. Ve gotinî kufir bêje. Ê nizane. Ji bûna wila lazim lazim em wa çar tişta zanibin. El ilm ey zanist zanistbûnî Xweda lazim em Xweda zanibin û zanistbûnî pêxemberî wî em pêxemberî wî jî zanibin, navî pêxember zanibin. Em zanibin ji bûna çi pêxember hatî şandine, reyê tewhîd çawa nîşanî me kiriye, çi li ma ji me hatî xwestine, ew lazim e tişta zanibin. Marife dîn el-Îslam û bil edille yanî û dînî Îslam olî Îslam em nas bikin û belgeh, delîl. Ne hema çawa wela je ez misliman im, tu dibînî tu dibînî yanî dibêje ez mislimaneke ilmanî me, ez mislimaneke şîûî me yan mislimaneke demokratî. Tu nizanim ser xwe dilîzî ya ser me dilîzî ya. Tiştek wilo tune, tiştek heye navê xwe mislimaneke muwehîd, mislimaneke muwehîd be. Yek jê wela ez kêfî min Ataturk re te bes misliman e hewşî tirk e. Ez ev ne misliman e Turk yekê şîûî bû. Çawa tu ser xwe dibêjî mislimanî û tu yeke kafir hez dikî dijminî Xwedê û pêxemberî. Ha? Çawa? Allah subhane ve teala je dijminî min û xwe nekin dost ji xwe re. Hajil wele û bara hebin. Ser serî min ser serî min baş in Xwedê ji te razî be. Hajil xwe hebin. Hajil dînî xwe hebin. Şîûî, Markusî, ilmanî, sekularizm û îslam û tewhîd bi hev re nabe dost. Di re ne di. Di partî cem te hene li vê dinyayê. Partî Allah û partî şeytan. Çi xelk hene xwîn ji hukmê Allah hukum dikin ew partî şeytan e. Kurd bimîne kurd bimîne. Ez ji welat hez dikim ez jî ji welat hez dikim. Bes ez keseke ji xwe re nakim rêbez û serok û xwîn jî pêxember sallallahu aleyhi ve sellem. Hacil xwe hebin hacil dînî xwe hebin lazim yek baş dînî xwe zanibe. Zanî çawa? Teyib. Federece الثاني الثاني العمل به kirin lazim. Te îro dijî Müslüman. Teyib Müslüman îronî la ilahe illallah. La ilahe illallah newaqid cemaye şurûtî we heye. Em lazim mescide fêr bin. Teyib. العمل به yani îronî mêjê li ser min hatî nivîsandine. Ne wila nabe bêjî la ilahe illallah û dijî Müslümanî wela ez rojê nagrim yan ez Ez mêj nakim yan ez bijim şerîetî Allah li ve eyama çênabe tu gava bêjî şerîetî Xude çênabe ve eyama belê emana lawaz in zeîf in bes ne yanî şerîetî Allah Quran ji her şonî re zemanî re û her yanî her demî û her zemanî çêdibe û dirist e kul salih kulli mekan we zeman her şon û her dem Quran Li ji ku dere ku çi wextî be û ku dere bî Quran bi te ranî çê dibe. Çê nabe yek bice Quran çê nabe va rojana. El amelu bi ve de'wetu iley û bangewaz yek bangeşîn bike yan bang bike bi navî Allah yan de'wa bila pîgne xelke bangewaz be da'iye be zanî bila pîgne wana de'wetu iley yanî îro nî tedbînî yeke na musliman e şirove bike jê re. Bêşik Îslam mesela yek di du sê Îslam Îslam ji Allah re Îslam oleke olî pêxember re hemî çimkî însan eger bêje pêxember ne musliman bûn eva derewê Quran dike û çi dike ayîşê pêxember re dike pêxember pêxember hemî pêxember musliman bûn çimkî ne muşrik bûn ne wilo ye. Ve sebru alel eza û lazim vedere ew nuqta vedere ya sebr lazim yek sebr bike wellahî ser yanî xelk arîş dikin ev ev e tu li gava bengewaz bî gava tu deî bî tu lazim damîşe wa xelka bî tu lazim tehmûle wa xelka bî ê teban ew rey pêxember e tu ban dikî la îlahe îllallah û hew ban dikine la îlahe ey çi xude tune em cin çi xude tune Xincî Allah jin çi xwe tine. Fe şerrî me wana ne mesele dîrokî ye. Şerrî me wana şerrege îman û kufr e. Ev e. Şerrî me wana îman û kufr e. Ya hebûn ya tinebûn. Hebûn tinebûn îman. Ev e. Gava îman here hemî tişt dere. Ana ev mala ev mala. Ev malê ez tê de ana rûniştimî. Ev mala ser çi bengahî çer çi esasî çêbûye? Ser esasî binî we, quwet e, xort e, bihêz e. Heger ew hêza çû, her bayek were we wê rake. Heger zeîf be, ji texta ji dara çêbûye. Fe ew şerrî me dikin ji bo şerrî îman. Wellahil-ezîm şerrî îmanî te dikin, şerrî tewhîdî te dikin. Çimkî ez misliman im, ez me ya exî ez qebûl nakim ev tiştî çi hene li vê dinyayê. Çi welat bin, çi sarok bin, çi xelk be, çi ke û çi partiyê îslamî be jî ez serê min nakeve serê wan a. Xuda em gote min azad be azad be xelas. Ê gava hana wilo dibîn hew ev nakeve bin zindanî me, ev nakeve bin fikrî ya nabe esîr li bin fikrî me, zextê wan bilind dibe. Îzin şerî min û va îlmaniya, şerî kurdî îlmanî û va xelka kurdî mulhid ne mesele dîrokî ye, ne mesele Newroz e, ne mesele partî ye. Min çi carî xebereke pîs kesek er negotiye, ne min arîşe serokî wan kiriye, ne min arîşe partiyê kurdî kiriye û ne min arîşe wan kiriye. Wellahil ezîm û ne navê wana min aniye ser zimanê xwe. Ez tehedî dikim. Min navê wan jî neaniye. Şerê min dikin çimkî ez misliman im, misliman. Bêbextî dikin ser min çimkî ez misliman im. Derewa dikin derewa. Hew ne haje welat hene û ne haje Kurdistan hene. Heger bi rastî haje Kurdistan çima behsî wa şehîdî li Îran nekin? Çend Kurd li Îran hatine kuştin. Ya bi hezara lo. Kesek kesek naştexile ser wan. Çima? Çimkî rê wan heye. Îzin tu derewî tu Kurdistan naxwazî. Derewa meke ser xelkê. Fesebr lazim yek sebir bike. Sebir gelek muhim e, gelek giring e, pêwîst e di rêyê dewa. Sebrê te tune, hikmet tune, na bi rastî danûstandin nikarî bikî, neke. Ev şîretî min ji kurdî musliman re jî ez dibêjim e. Kurdî musliman, gava tu erê ez dixwazim, ez zanim tu dixwazî piştî îslam bigirî. Ez dixwazim, ez zanim tu dixwazî serê xwe bilind bikî zîyatir, bes gava tu nikaribî, tu nizanibî ew rîsalî şîrîn şirove bikî û nîşanî xelke bikî reca dikim, neke. Xebera ji îslam re nîne. Xwedê dibêje Quran de, xebera ji Xwedayê wan re nebêjin heta xebera ji Xwedayê we re nebêjin. Quranî pîroz wilo dibêje. Reyê dewa hikme lazim e, hikme. Hikme lazim e. Ne lazim em şer bikin, ez natim şerî kesekî bikim. Hatim ji bo şirove bikin. Çend xebera dibêjin û çend xeberî pîs ji olî min re dibêjin û çend xebera ji malbatî min re dibêjin. Çi carî min ji wan re negotiye û ne ji olî wan re ez dibêjim. Ez natim şer kim. Ez hatim şirove bikim. Hatim xiya bikim. Fikrî te heye were. Fikrî min û te nebûye wekî hev temam Xwedê bi te re be. Here. Ev gêstî tu hatî tu dakeviye. Ev e. Ema ew kesana hene binêrin ez dibêjim bi rastî yanî derdikevin ser reyê dewa û navê xwe kirinê deî Kurd bin ereb bin çi bin gava tu nikaribî ew rîsaletî şîrîn ew rîsaletî şîrîn tu nikaribî pîgînî xelke birege rast neke. Wellahil ezîm neke û hesenat ji te re heye. Çima wilo dibêjim? Çimkî tu rîsalekî pîs tu bihêlî tu bihêlî pîgnê olî me. Navê xwe neke daiye heger tu nikarî daweyê Allah bikî. Navê xwe neke daiye û nekeve reyî dawa heger tu ne sebirdar î, heger sebrî te tune, nekeve ve re ya exî. Kesî pê li îstî te nekiriye. Û hew dijminî Xwedê û pêxember jî kesî pê li zîgî we nekiriye ser va tişta hûn behs bikin. Temam tu dixwazî ji îslam derkevî, derkeve. Kes kiş ser nabêje têkeve îslam. La ikraha fiddîn. Ikrah tune olî îslam de. Xelas qed tebeyyene ruşdu minel gey. Reyê rast ji reyê çep, reyê xar hate xiyankirin. Îcbar tune. We fam kir? Fensan lazim sebir be, sebir, sebir li ser birînî xelke û gotinî xelke. Vedere İmam Şafii dibêje ser ve ayete vel asr innel insane lefî xusr. Yani bi asr Allah subhanahu ve teala son dixe. İnsan xesaret e. İlla lezine istisna ew kesana illa lezine min illa lezine amenu ve amilu salihat ve tewasaw bil haq ve tewasaw bis sabr. Pê heq çûn û pê sebir çûn. Çawa pê heq û pê sebir heriye? Lazim îmandar bî tu illa lezine amenu. Bê îman çawa tu ke pê heq heriye? Tu nikarî pê heq herî. Fe Şafii rahimahullah dibêje heger Xwedê ev ayeta daxista ve hicet we ji bo xelke hemî çima wila dibêje? Çimkî yanî behsî dinya û axiret û sebir û heq dike. Behsî we dike ya. Fevedere Buxarî rahimahullah dibêje ser ser el-ilm qabl el-qawl wal-amal yanî naskirin zanist bûn berî gotina û kirina. Çimkî gava tu nas bikî xelas. Bes gava tu bikî û tu nas nakî yanî mumkin tu bijî la ilahe illallah û tu bijî ya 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 Ceylanî exisnî ay Ceylanî aliyê kariyê min bike. Tu bana la ilahe illallah dikî û tu bana Xwedê dikî. Tu bijî iyyake ne'budu ve iyyake neste'în ey tu îbadetê Allah dikî û piştgirî xwe tu ji Allah dixwazî dikarî exî. Ay çi dikine? Lu? Em dikarin pişt bixwin. Pişt bixwin. Ew cûreka em dikarin bixwin. Wa xeyr inşallah. Teyib. Vedere Buxarî vedere dibêje zanist bûn zanist berî gotin û kirina. Delîlî ve tişte fe'lem ennehu la ilahe illallah fe'lem ennehu la ilahe illallah ve estagfir li zenbike. Ey vedere dibêje pêxembera zanibe xincî xincî çi Xuda xincî Allah tine û ji bûna gunayê xwe bibexşîne biborîne. Ey efû ji Allah bixwaze. Ev e la îlahe îllallah tewhîd e tewhîd. Hemî pêxember ji bûna ve rîsale hatin gelê cemaet. Ji bûna tu nebî kole tu ji kesekê re. Subhanallah elazîm. Ez dibêjim azadbûn hûn şerî min dikine. Azad bin azad bin. Çawa ez azad bim? Ez azad bim çawa ez îbadetî Xwedê bikim? Gava ez îbadetî wî Xwedeyî bikim. Îbadetî xelkê nekim. Ez we derê azad im. Çimkî hukmê wan ser min nameşe. Azad im. Ve dere bi rastî tu azad î. Pêxember, silavê Xwedê li ser wan be, hew kesana herî pirtirî kes azad bûn vê dinyayê. Çima? Çimkî îbadetî Xwedayeke tenê dikirin. Kuletî ji keseke re nexwestin û ne hez kirin ji dînî xwe tiştekê nizm bikin û daxînin. Ev e tewhîd, tewhîd. Bê tewhîd dinya nameşe. Bê tewhîd merovitî tune. Bê tewhîd serkeftin tune. Bê tewhîd axiret tune. Xasan ew kesana çend hene îro yanî kurdî me sofî çend hene tu hûn bana mirina dikin dawayê Xweda bikin. Bêjne Xwedê la îlah çi ye? Bêje wan nefî û îsbat e. Fêrî wan bikin. Def û zirne ne tewhîd e ya exî. Ez arîşte wa sofîya nakime ez şîret û mijgar dikime. Dam hûn dibêjin hûn misliman in ê temam tu dibêjî tu misliman î banê xelke bike ser rêyê tewhîd nîşanî wan bike pêşiyê wan bike. Fe Allah subhanahu wa teala ve dere yanî fêrî me dike destpêkirina tişt zanistbûn lazim tu zanibî cahil nemîne Xwedê dibêje cahil nemîne zanibe. Vedere Şêx Muhammed bin Ebdulwehab rahimehullah dibêje ev kitaba navê xwe El-Usul Thalatha. اعلم رحمك الله أنه يجب على كل مسلم ومسلمة تعلم ثلاث هذه المسائل والعمل بهن. زانبا رحمي خدا لسرتبه ساتش لازم ت زانبي نير وما مسلمان لازم زانبن يعني نير بيان ما به كچ بيان كر به زانبه سر va سه mesela و va سه mesela بكار بك بستعملنا. یک تشت أن الله أن الله خلقنا يعني خدا ما تشكر. حميد تشت أم بس ظانن فطري لام ظانن بس رأي إسلام نشاني مكر أف خدا كية ونافي وأسمائي وصفاتي نشاني مكر إنسان جافا نافي الله وأسمائي الله نافي خدا وصفات خدا ظانبه زوي نزيكتر دبه جافا ظانبه هاقص تزوي نزيكتر بي هاقص تبرتر وي نزاني هاقص تبرتر وي زاني هاجر هاجر تجوي نزيكتر بي معناته تبر وي زاني حالي بون مري جاهل نكار بيجي سرخا ولي والله از ولي ما شو ولي افا وتشركي تم مشركي سرخا بيجي ولي ها ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون تقوى تقوى سرخا بيجي ولي وتقوى جمتتنا طيب ورزقنا وي رزقي مدى ورزقي الله سبحانه وتعالى ده حمي خلقه حمي خلقه مسلمانة مشركة كافرة خدا ده حمي خلقه چمکه او خالقه. خلق چی بخوازه خدا جوان را ایسان دکه. تو رای حق خواست خدا پیشیه تکه. تو ناخوازی رای باطل خلاص. تو ناخوازی خدا تا اجبار ناکه. اجبونه ولا دين اسلام ده اجباري تنه بزوربون تنه. ولم يتركنا هملا ما ولا ما نهشت يا خدا ما ولا نهشت يا. بل ارسل الينا رسلا اي پیغمبر جمرا نشاندن و کی پیطاعتی پیغمبر هره پیطاعتی الله دچه دکذا باهشت و کی پی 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 طاعتي پیغمبرا نچه پی طاعتي الله نچه دکوه آگر چما خلاص اوریا خاص هر خدا جزای وره دده تا الله سبحانه وتعالى بجاء إن إنا أرسلناك إن أرسلنا إليكم رسولا شهيدا عليكم كما أرسلنا إلى فرعون رسولا فعصى فرعون الرسول فأخذناه أخذا وبيلا. نشان ما تكابنر مسروا ما پیغمبرك مجور شان پیغمبر رسولا وشاهد لسروا چواکی ما ما فرعون را ما پیغمبر شاندن. Bes Firavun qebûl nekir. A Firavun got ena rabbukum el-a'la qebûl nekir li ser xwe. Pê hewayî xet çû. Pê hewayî xet çû Firavun wekî Firavun nebe. Pê hewayî xwe neçe. Te heger xwe bikujî tu ebdê Xwedê yî. Tu ebdê Xwedê yî, ebdê Xwedê yî. Xwedê te çêkir, tu misliman î, ne misliman î, kafir î, her çi bî. Tu ebdê Xwedê yî. Te hez kir, te hez nekir. Yan tu ebdekê baş bî yan tu pîs bî pê hewayî xwe herî. Ev e mesele. Tiştî duya Inna Allaha la yarda en yuşreke ma'ahu ahadun fi ibadetihi. Ev herî girîngtir û pêwîstir û muhimtir. Xuda qebûl nake tu şirk bi wî re bikî, irtaqî bi wî re bikî, tu bêjî wellahî mesîhî birayê me ne, erê însaniyet de li dinya birayê me ne. Mustaleh nave dibêjin. Em li ol û dîndar misliman, îmandar hew bira ne. Hew bira ne. Ne ji min re bîjî çawa tu welat bijî binê ne ew kesî ecewît be yan kesî ilmanî be tirk be kurd be ereb be heta ereb be ha heta siûdî be gava fikrî wî fikrî taxût e gatî girdayê ne birayê min e înşallah 1500 riketî bike dam zalim e ne birayê min e çimkî ez zanim vedere hêvyanî şaşbûneke min in. Teyb, Allah subhanahu wa teala qebûl nake û razî nabe şirk bi wî re em bikin. Qebûl nake, wî te çêkiriye tu şirk bi wî re dikî. Tu dibêjî tu misliman î tu derê jî Ebdulqadir alîkariyê min bike, Ehmed Rîfeî alîkariyê min bike, Ebû Sahn, Şêx Sahn alîkariyê min bike û tu alîkariyê ji wan dixwazî mirine, mirine, emwatun geyru ehya. Mirine, nexweş in, nexweş in, nezandî ne, mirine. Û tu bana wan dikî. Tewhîd kaniye tewhîd. Û dibêjî çima ser me dibêjin muşrikî. Tu muşrikî tu çimkî tu şirk bi Allah re dikî. Tu navê xwe tu şirk ser navê xwe dixînî. Tu ban dikî ya meded meded ya Ebû Fadî û ew şîa jî dibêjin meded ya Elî û meded ya Fatîme û meded ya Zehra û meded ya Ceylanî û meded ya Ebdulqadir û meded ya Ebû Sahn û meded ya Nubela ya îlâ axirîhî. Te banê hemî kir te negot meded ya Xwedê. Te alîkarî ji Xwedê nexwest. E te şirk bi wî re kir, ne îşî min e. Yek pîşiya min kufir dibêje, ez dibêjim kafir e. Tu jî şirk dikî, tu muşrik î. E te banê hemî ya kiriye axî û hemî mirine û gihîştek mirine û te Xwedê hîşt. Xwedê te hîşt. Allah subhanahu wa teala dibêje erê fa fa şirk qebûl nake Bi wî re îbadetî wî re ava uluhiyet e. Ubudiyet ê Xuda tene ya. Ne pêxember be, nabe heta pêxember tu wekî Xuda bikî, çê nabe. Ne pêxemberek be, ne melîk, ne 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 melîket be, ne Cibrîl be, ne ne kesek be Xuda şirk qebûl nake. Tu gava bikî şirk tu dikevî tu tu cê xwe dixwazî tu derî cehennem. Pirs kin, pirs kin wellahî şirk mezin e. Wellahî şirk mezin e merî muşrik emalî wî ne qebûl kirin. Merî muşrik emalî wî ne qebûl kirin hetanî 25 sal hezar rik'et û hêvarî û şev û rû rojê bigire û sewam û qewam û Quran dixwîne û rojê digire û radibe û ji elhamdulillah û bismillah û maşallah û estexfirullah û allahumma salli ala nebî tu bêje wilo heger muşrik wî emalî te ne qebûl kirin hebaen menthûra. Ne qebûl kirin. Lazim muwehîd bî. Lazim şirk bi Xuda re nekî. Tu gava bana Xuda bikî, bana kesekê bi wî re nekî. Fela ted'u ma'allaha ilahen axar. Bana çi bana Xudayî neke bi Allah re. Na em îbadetî wan nakin. Ez zanim ku wilo bêjine. Tu îbadetî wan nakî bes te şirk bi wan re kir. Te şirk bi Allah re kir gava bana wan bana wan kirî efwen. Tu dibêjî ya Allah ez dixwazim tu min xweş bikî tu bi derî cem Ebdulqadir Cîlanî ay Ebdulqadir Cîlanî ey şêxî mezin bêje Xuda bila alekariya min bike keçî min nexweş e bêje Xuda bila wê xweş bike. Bere wilo digotin naka Xuda jî nema û kesek nema Ebdulqadir Cîlanî alekariya min bike. Eva şirk bi çavî xwe ye. Eva şirk bi çav e bi çav e. Hajin xwe hebin. Emalî te ne qebûl kirin gava te şirk bikî. Allah subhanahu wa teala dibêje ve ennel mesacide lillah fela ted'u ma'allahi ahada. Ne Abu Xettab dibêje ya. Xuda dibêje ya. Ve ennel mesacide lillah ve ennel mesacide lillah se tefsîrê Ibn Abbas rehmî Allah li ser be û rizayê Allah li ser be se tefsîrî wê heye. Yekem tişt ve ennel mesacide lillah ey mizgeft, camî, cê sicûd e. Yek. Çênabe bane kesek bikî bi Xwedê re. Şîa, Sûfîye, Mu'tezîlîye, Nizimçîye hemî bane li mizgeft de, mizgeft de. Li mizgeft de bane bane mirina dikin. Ê ava şirk e. Li mizgefte li mizgefte Xwedê dibêje ve ennel mesacide lillah. Ey cê sicûd yek, camî di du û erd se. Eva jî sicûd e. Çênabe ji xincî Allah re sicûd bikim. Camî, mizgeft çênabe bane kesek bikim bi Allah re. Bes Allah. Erd, Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem got, Ve cu'ilet liyel erdu mesciden. Ve cu'ile liyel erdu mesciden. Yanî erz, ax ji min re tuhûr bû efan tuhûran mescida tuhûr bû ez dikarim li ser erze mêj bikim. Çi nabe ez bane kesek bikim bi Allah re şirk mezin e. Ne bi hukum û ne bi îbadet û ne uluhiyet û ne rububiyet. Kî raziq e? Allah. Kî dide me? Allah. Kê rih daye min? Allah. Kî rihî min distîne? Allah. Eva rububiyet e. Îbadet, ji kê re ez îbadet bikim? Ji Xuda re. Eva uluhiyet e. Çi nabe şirk bi wî re bikim irtaqî. Halîbûn. Şirk gava uluhiyet te çi dibe? Li mêjê te yan duayê te yan tu bitirsî tirs tazîm mezinbûn Ji xelkê û ji xelkê netirsî ev çi şirk e? Ji kesekê netirse. Tirsî normal heye, fitra heye, ana şêrek were, şêrek were te bixwe ditirsî em hemî ditirsin. Em şirk zarar, zarar kes ji min re wîne yan nefhek ji min re wîne ji wan netirsin. Eva eva beşer beşer dixwin û vedixin û derin xarce. Heger mî zîgî wan de bimîne dimirin. Ji beşer netirsin. Fe insan haj li xwe hebe şirk hebe. Allah müstean. Fa tewhîd herî pêwîstir e û îfradî Allah yanî îbadetê da zanî. Nanî pirtirî xelk şirk bi îbadetê re dikin. Nanî here cem mesîhiya li cem fella bêje wana hûn bawerî we bi Allah te xwedayekî te erê bawerî me bi xwedayekî te çima tu dibêjî muşrik ser me here li îbadetê wana binêre o seydî Ya ebî ya wan dua dikin, duayî sanama dikin, duayî kahina dikin, duayî ruhbana dikin, şirk bi Allah re dikin. Derî cem Sûfiye cê la ilahe illallah Muhammed Resulullah derî cana ya Seyyid Ebdulkadir Cîlanî rihî min teng bûya bêje Xuda bila bila rihî min fere bike. Ya Xuda jî naxwe ji Xuda jî pirs nakin. Ax ax. Derin li ser tirba ez ez bere Sûfî bûm. Kes nebêje ez bere Sûfî bûm. Derin ser tirba ana. Ana wellahî azîm destê xwe dikin ser tirba ay seyîdî alîkariyê min bike ez nexweş im dilê min teng e rizqê min mezin bike. Tê axî tu ji wî dixwazî ya axî. Tu ji wî dixwazî ya axî. Tu ji wî dixwazî. Şirk tu gava xasan îbadet ha îbadet. Tu gava bane xincî Allah bikî û îbadetê re. Ibn Abbas Ridê Allah ser be pêxember re bû, pêxember sallallahu aleyhi ve sellem got ya xulam dije Ibn Abbas e ez çend peyva fêrî te bikim. Alîmuke ba'da kelîme çend peyva fêrî te bikim. Gotî ki heger te pirs kir ji we hedîsê dije heger te pirs kir ji Allah pirs ke û heger te alîkarî xwest ji Allah bixwaze. Binêre, binêre çend çend xweş û şîrîn ev hedîsa. Yalla pê pêxember herin. Pê zarokê xwe herin, pê pêxember herin. Ev e. Pêxember hat ji bo te ji ubûdiyetî xelkê derxîne te têke bin ubûdiyetî Reb Allah. Çi zarok ji xincî wî ji xwe re nebî. Çi muşerî ji xincî Allah ji xwe re nebî muşerî. Ev qanûnî xelkê ne, ev qanûnî xelkê rojekê du roj sê roja xera dibe. Zanî digewirîn bi ser heft kes te heyş kes te heyş kes te wela em vê qerarê dixwazin yella em qerarê heyş kesan bibin. Ev qanûnî beşerî ye. Qanûnî beşerî ye. Teyib. Dilsozî dilsozî sê sê tişt أن من أطاع من أطاع الرسول ووحد الله kî pê îtaetî pêxember here û tewhîdî Allah bike. La yecuzu lehum muwalatu men hada Allah ve rasuluhu welew kana welew kana aqraba qaribin. Yani binêre İslam dibêje enu ev ser ve behsî dil sozî yanî dilsozî çi ye? Gava tu razî bî dilsozî yanî el wela wel bera dilsozî û nerazîbûn. Nerazîbûn yanî bera yanî îro tu mesela yekî muşrik tu bibînî tu nerazî ser we tiştê. Heta heger bav û dayik be nerazî. Yanî em çi qewm em dilsozî nadine wana heger ne misliman in. Halîbûn yanî îro tu dibînî hene xelk piştî Îsraîl digirin. Îsraîl nizim hew mulhid in ha mulhid in mulhid mulhid in. Mulhid in û dibêjin em bawerî me bi Xwedê tune û alî Îsraîl radikin. Ax kuro alî Îsraîl alî alî cûl e alî yehûdî ye dînî ye dînî ye ol e. Wekî em ceme la îlahe îllallah Muhammed Resulullah ale me ye em Müslüman hew ale wan e ew nicma ew istira ew ale Yehûd e e Dawûd e istira wî ye istirg e. Dînî ye dînî ye tu radikî çi derew tu ser min derew dikî ser xwe derew dikî ye. Wellahî ser van mesela ez biştexlim illa ez wan bişom. Wellahî. Teyib. Heta eger bav û rê dê be. Hîna xelk hene dibêjin wella dayikî min nêle ez destmal xwe kim, hîcab xwe kim. Pê taetî wan neçin vedere. Eger şirk be, guneh be pê taetî dayik û bav neçin. Herin pê taetî Allah herin. Pê taetî Xwedê herin. Bavê min û dayikê min rojê qiyamet de ji min ji min teberî dikin. Tişî, her kes. Wala kurşî dibêje bavê min bavê min neyre ez rêxe bêrim. Rêxe dirêj bike kiç dike te şerjê ke. Yanî meqûl e bihêle keç por berdayî derkeve û nehêle keç dismal xwe bike. Subhanallah çi zemaneke xurbet e wellahil ezîm. Serê xwe bilind dikin îro nî malê we de yek heye dîndar e. Piştî wan bigirin. Îro ev rîsalê min wellahî ji dê û bavan re ye bi rastî. Bav û dê îro hûn gava dibînin zarî we olî îslam hatî girêdayî ne. Piştî wan bigirin ne piştî wan hûn bişkînin. Îro tu dibînî keçî te hîcab şer'î xwe dike yan nîqab xwe dike yan destmaleke xwe dike şerşefeke dike ser serê xwe. Dixwaze canî xwe bistîrîne pêş wa xelkê xerîb. Piştî wan bigirin. Piştî wan bigirin. Bil'ekis ji wan re bibin desteke serkeftin ne desteke piştketin. Serî xwe bilind bikin. Tu îro dibînî kurî te yan keçî te yan kurî te dixwaze îronî rê xwe bihêle nebêje ew çima ma tu şêx î ma ke got rê e şêxa ye e mela ye e seyda ye. Ma tu ne misliman î. Tu jî misliman î. Bêle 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 bila nî dînî Allah were girêda. Bila şerîetî bila şerîetî Allah ser wî were xiyamkirin. Ev ev al e al. Al e min e ev al e min e. 1500 kîlometr tu min bibînî tu min têkî bi nêv hezar kafir û muşrik ez xiyam e ez misliman im. Ev ala me ye. Yani îro tu dibînî wellahî ev rîsala ji bav û dayik re tu nikarî tu bibî însaneke multezim bihêle zarê xwe bila biltezmin. Wan nemeni'e qedexe neke li ser heq û rey rast. Tu nikarî bihêle tu nikarî. Tu zeîf î tu lewaz î bihêle. Çima tu arîşê zarê xwe dikî? Yan dixwazî zarê te ji bibin wekî te? Xelas wan reyî îslam xwestiye bihêne wan ser reyî îslam. Ev rîsaletî min ji bav û dayika re bi rastî. Arîşê zarê xwe nekin. Bi li ser reyê heq herin, bi li ser reyê qanûn, xasan î Ewropa, bi taybetî Ewropa. Ne qanûn û ne destûr û ne tiştek. Nizam piştî bimirin hûn hesab nakin, hesaba mirine nakin. Fe arîşê zarê xwe nekin. Û rîsalî min jî zarar a naka. Zar, gava keç dixwaze dismal xwe ke xwe ke. Gava dayik te bije ez ser te bixedime xezeb wê ne qebûl e. Çimkî cem e qanûnek heye. La ta'ate li mexlûqin fî me'siyetil xaliq. Xelas taetî mexlûq tune. Bav û dayikê te mexlûq in. Pê taetî wan em naçin heger em ke çi? Em ke guneha bi Xwedayê re bikine. Tune. Taetî kesek e. Pê taetî kesek ez naçim gava ji min re bêjin guneha bi Xwedayê re bike. Her kî be bila bibe. Rizabûnî Rizabûnî Allah li pişiya her tiştî ye. Piştî we xelk te. Gava Xuda razî be, piştî we ez binêrim. Xuda razî ye ez pê taetî wan herim. Xuda nerazî pê taetî wan narim. Ev rîsalî min ji we re rê xwe bihêlin û destmalê xwe xwe kin û ser vere bimînin girêdin rastî xwe girêdin guh kese guh nedine keseke. Her kî be bila bibe. Bil'ekis Ibn Teymiye rehmî Xweda li ser be dibêje merî bawender bawer bawermend merî îmandar hew xelkê digewirîne ne xelk wî digewirîne ez gava dikevim civaneke ew civana hemî digewire na ez xwe nagewirînim. Her çi civan be bila bibe. Her çi koman be bila bibe. Ez ser reyekê rast im, ev reya min e. Wallah eger dinya hemî were min bije were pê ve re here. Xelas min dît, min heq dît, çawa ez ji heq dûr kevim, çawa ji we nûrê berî hona me me behs kir. Allah weliyullezîne amenû yuxricuhum minez-zulumati ilen-nûr. Min ew nûra dît, çawa ji we nûre ez derkevim, ez herim zulumat, tarî û şevreşî îlmanî û şevreşî îlhad û şevreşî nizim çi û werin weran vegerin ser olî bav û dayikê xwe, kal û kal û bavê xwe. Çi bû ol wela dibînin Zerdeşt. Zerdeşt çi ye? Çima ez vegerim we ole? Ev çi ye ya subhanallah azîm. Tiştekî bêjin bila aqil qebûl bike. Wellahî. Ez ser olekê tewhîd im, reyekê tewhîd im. Elhamdulillah Rabbil Alemin. Teyib em vederê inşallah em xelas kin piştî em lazim bigirim. I'lem erşedeke Allah li taatihi enne el-Henefiyye millete Ibrahim. Ey Henefiyye ey ew rey rey rast î dûrî dûrî rey xar û pîs mille Ibrahim Henîfe muş Henîfe we ma kane minel muşrikîn Ibrahim. Yanî ser reyekê rast bû tewhîd bû ne ji muşrika bû. En te'budullah wahdehu muxlisan lehu'd dîn. Tu îbadetê Allah tene bikî. Îbadetê Allah tene bikî û û şirk bi Allah re tu nekî. Em behsî Zerdeşt nekirin min ji me. Em çima vegerin? Em naxwazin vegerin olî Zerdeşt. Olî Zerdeşt pirtûk wê jî heta tune pirtûk wê çû. Teyib xeyr inşallah. Ez vê derê bisekinim. İnşallah Teala piştî wila em werin em behs bikin. Subhaneke Allahumma bihamdike eşhedü en la ilahe illa ente estağfiruke ve etubu ileyk. Wesselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.